Hello guys, ang tabuk kaisa shooting o phaijak. Tini ang drone operate khaina phaimani o jaga. Nai naidi ani background o shooting choli tongo. Belai kheno khwnathothok rwchapmung, nwng datino album no nuknai. Bo channel o nuknai ang bebak link ri rwano. Belai kheno khwnathothok rwchapmung. Naidi location. Ekdom nini screen ni kwcharo khaidi amo. Kwcharo khaidi. Bas. Kok bujiya khuni ne? Acting chak do. Nwng gana kwrwi khe khachuk kuchuk wngo. Lamsogo nwng jotono no ani YouTube channel Khumbar Studio Vlogs YouTube channel o. Aw, tini nwng bwskango ang second day shooting vlog video swnamwi tongo. Phaidi khe nwngno tini ni je shooting video ni actor actress bai kisa koklam rok salaiano ba nwngno tamo bong bahai khe experience shooting ni tini kisa sai khwna rwano. Ani mung hwnkhe Debashish Debbarma. Ani mung khe Sadia Rupini. Kokthai hwnkhe, Wansugo ang de nono ani hinwi no. Singer hwnkhe Dormen, tei bwrwi hwnkhe Bipasha Reang. Ani nijoswo channel no, BD Pictures channel, YouTube channel no abo naimano. Shooting to belai tough, onek kosto no wngjago tak tungma bo somoi. Acha. Makeup rogo problem, bar bar makeup rok nana nango. Acha. Ang to ekdom kwtal, waisa man khayo ko ang saibo maya kho. Acha, acha. Experience bo kwrwi hwnkhe. Acha. Tabuk khaiwi sai mankha. Acha. Khub kothin tongo. Acha, acha. Jotono no koyo bini mo vlog naimani pore ani DD Picture channel no subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, o channel no norok o video no nai mannai. Tei Khumbar Studio channel no bo subscribe khaidi, like khaidi, bini thani tei kwbangma no vlog mannai. Cut, cut, cut. O je. Feel, feel. Ready? Action. Hey. Kumui expression di, start di, kumui. Hey, romantic ekdom naikin na sikhe ba. Romantic. Start di, guribo. Hey, paikha.